Maligog dagat sa udto nga dili ta mainitan. Alhi na mo diri. Nindot kiliguan diri kay dili ka mainitan ba. Kani siya udtong tutok ba ni mga alas 12 jud ni siya. Alas 12 or mga alauna. Nindot ki siya liguan guys kay dagan kay punuan sa pagatpat dili ka mainitan ba. Compare nimo sa beach bitaw nga sus pila ka oras pagtunghan nimo pagod na kay ka. Pero diri baala pag pila ka oras diri magulong-hulog magsalom-salom ka diri. Nindot kayo. Wala lang ko nakadala og antipara diri no. Or goggles. Nindot tagay itong nakay dalang antipara kay makita nimo ang ilalom ba. Nindot jud kay siya. Ayaw lang mag-anhi ba sa hunas. Dapat ang tawon niyo sa kalendar kung high tide ba siya para nindot kayo. Salom-salom. Dili ka mainitan. Cool kaayo imong mind. Located din siya sa Bacolod, Poblacion Bacolod, Lanao del Norte no. Dito lang mo moagi sa Purok Size. Kay nindot pa kay andalan kay napa siya tulay-tulay. Mo gitawag diri og Pasitaytayan. Ako lang gi-share sa inyo ha kung sa kanindot diri lugar sa tanang mga dagat nga akong liguan sa mga udto sus kanir diri ra jud ko ma-enjoy og salom-salom kay dili man siya init. Unya, unsa pa inyong gihulat? Alay na mo.